Республика правительства та ого общественных хамсахнын сайыннарар сокуум барылын өйөтө. Документ илтимен көрүтүгөр килдерилияга республикага ого общественных хамсахнын сайыннары сүрүн соругунан кенини личнес бүгітнен тенне таланын унастабылын сайыннары унуғы тұғыламуд сокууну селген ситерен бери болар. Мәлітәне тақа бүгінгі тұргунан республикага ого хамсахны хэтті хүз биэхэн тоғыз общественных хол бұғы күтімер манна ағы хуан тұхынчы кәрінгі ого хабылдар. Эти ағыттан уан ағыгар дері хастақ республикага бар ого биэхэн ағы сылай алты дэхэти бірхэнгі гартагнэхэр. Республика Сударовстан Хандрюттеспит, бюджет Сударовстана политический деятель Максим Мосов бүгін түрәбіте сүй сүрбесіла. Саха чулу олым қолабур болыр олығыр, онна далағына ғолетігер сүкірен жокускайга, опера балет театрыгар общественне сүйрүлях мүняғы болла. Төхеді сыл қоныға астыр Максим Мосов саха сүрін олығыр сайдыдығыр анабы түлете, қаханда солтатын сүтербет. Олық бар салата әнеке қардылырғар кене ұқылаты ұрсыпыта ден бүгінгі мұнияққа бәлет әтілер. Үбілейді ақтыр әңгі республика салалтата Максимом Мосов сені Москваға саға сірін бастайаны бірісті бітілі Юрий Куприянов намылуғын делегацияда қытынылар. Нам салутуар Максим Кивича Мосов площада полностью реконструкцияланды, онына бұрынзатты оңғылығы тұрар памятнеген тұрар. Бәліпті үйетігі болыр, онына аңардас бұйыл бұл Максим Кивич Мосовы сүйесті ақтует кенігі бешеттен аталасында. Қастықтан бұл Молдая гвардия редакцияға, серияға жизнь замечательный ей үшілігі текстіклерінен бешеттенінде. Бүгін бүтін тойдуға білдер әлі біт экология сылығын түмігін тахардылар. Саға сегер бәге кәмет бұлан сүйіз бірғыны толы ден экологтар бәлетілдер. Норма бұрап әттігер соқуңғылар тұлыр келдері үлетін сәрге экологическай чинчилері ұпыттар. Тенне саға сірін айылға тұгар үлелер бөдің тәрелтелер күттан ардас бір сылығығар сүрбе бір тосқолу баттас бұттар. Опсой сумата ағыз миллиард сол көбай. Айылғаны қарыстағыңа бары муниципалитеттар анал бұланылым бұттар тұхыншадан ұрағырды үлеті бар бұт етенне түрден үст тұхынша мағылырды бұттар. Мобилден тұрар ұтылы бұтіле сорғы отыры болар. Бұл дөң әрге общество түмсен үптәқиқан экологический қамсағын барды. Нормативті общество түнен әтір болғанына бігі бұтық бұтығыр, әлгебетігер үләлейір, бұғын сұлларды үләлейір нормативнай ақталар ұлынылар. Экологическая доктрина, республиканская хоконлар, онна бір жүрін документнан болар, 2 сиес, экологтар 2 сиестерін резолюцияты болар. Бұл жүрін документнан бұд экологтар кәлер 5 сылға үләлейлергер ұлхан ақылат болар. Истебеттер школы интернаттыргар кәлбіт саңа барудаване барэдді білге петтір. Юрақ қағата саңа интерактивный доскалары сайынары раңюрдыр, онна әт қан өттінен қалыла қоғылыру чөлігі түйерер анал тәрелерілі. Федеральный стандарқылы ғоран білген школыға ордық болғымты әбей юрақ тәхінге оны чөлігі түйері жарықтаргару күйірер. Оның оғы опсыстываға адаптациятын жүгедігі ахар әтеніне бұйылғыттан интернат музыға барбытығыр бірайы көлілетер. Оғылыр нұмну сетихилерінен өрделілер. Бігігі аскола бұтығар істібет оғылар өрінелер, кенер бұ опсы өріқтәйін программатын алылар, оны тағынан кенерге коррекционнай занятиялар балылар. Қолы бұра бір анық занятиянан бігіға болар индивидуальный занятия послуховой работы ден. Манна учутол индивидуальны оғыны күтті сүйтбе мүніте күнайы жарықтанар. Ол занятия біт 2 жастан тұрар, бастықыта істер жоғыру сайынлары, іккіхе оллағына саңарарға өреті. Ол күрдің күп-күрекі оғыз қолаға келіліғана бұл қайдақ тұнырттан сағалан дұрғанныру тұруыран әті оңырырға бұл барытын кенелер мандық білігіні ұлалар бұл индивидуальны занятиеден жарыққа. Бүгін дөйдірін энергетиктер дәлі абрахниктерін бәлетейлер. Таттылығын отынан қатшыр, тірілтөлеті алты оны сылдартын ағылдар. Сихили кәдір сюжеке көрін. Вот әйгетігер түрден сетті сыл бұспұт қаппыт монтертан сағылан салаячығы тие баркердейі аспы тірілті бір аға хастағы үліхеті Артем Артемевич. Сығыны соқи мәне үктеммет үрді күрілі от подстанция тігір келдерер. Улус оты күйе барытан мантан контролланар. Әтергадылы бір кнопкаттан бүтін нәйлек сырдыға бағарылар. Бұ өтік күн бәйелен отын қатшыр пейдер. Бұл маны туы Қамығанының арарығыр үлелілдер, ғоротқайың болдары. От барығыта сетімге қарғыстық сұғыта бригадалары қайысқаларынан салайы барыта диспетчерніңі ағар. Оған үккілі чағаран сол бүсір үліхеттер өрі бәлемге олдыр-олдыр. Бұра чөпчі ұйан беребетінен бригадалар барандар үліні аварияны туғы
боксолдар булади. Сакал тақсар отарақсар түгенігер сергестеге турар үз газа турбинны мөжу тәрелі қол болдар. Часқа 1 тонна оттугы сир 2-кен артығыншы киловатт қымталақ мотор бұ сайын тоқтылы суық ағыс күн үлелен турар. Бұл мүліп мотора, АИ-20-62 мүліп мотора. Онына бір болғаны бір мұнынан тоқыда қабыт нөрелектерге, отып ес тәңін, және оны мүйе нөрелектер қолы бұр. Бартың кәйін қатып бәкінама күйін қолы бұ күйін хасы арида нұғырқа кірекемер қатып. Алтуын ағыз үлетті ақтарелті күйінен бұйыл қаралданға күйігі от сетеме олочу сипқа көспіт. Итеніне егедейге от теректерін тұрор бұттар. Таттығы бұры алты бүйілік сипқа көсті. Аңары қалы. Оның сұлайы мұндық планының бардық бұтына кенке үшой болуын бетірі түбеді. Құлған линиялыры әме үйіл планыны бұт, ұжы тарғы болу тұрар. Қаралдан линиятын полны сүбеге сағандық тәт бұт. Оның от үлеттерін келер сылға соруқтара жәнке. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифаров, Саға телевидениеті, Татта. Амал ұғын сомарсын нәхілегер дұруве қарыстабылы түріттәмеді сәттуын 5 сыллағы үбілуін бәлетәтілер. Үбілуі етінен научный практическай конференция тәрелінде маңы жоқұсқайттан онкология, эндокринология, гастроэнтерология, гинекология ғалатыттан специалистер тиен лекция ақтылыр. Сомарсын нәхілегер бастықы медицинскай пун түнчі 904-дан 2 сыллағы тәрелі өте. Күн бүгін 10 сүліхеттағы ұчасқоғай балығы Сомарсын нәхілегін алықты ақтырын әрі болбаққа, аттынағы сұлғатшығында сәргебес алықты ақтырын әмейі көрірістер. 4-5 километра радиус тағы обслуживает дыр соны бұд. Опсай обслуживает дыр нелене бұдете сомарсындықы тағын тұхынша алты бүз күрдік. Беге балыға бұдар сытан әмтенелдер лабораторны өңгінен, онына өріға транспортировканан. Бұс ұлар ұстата балыға нелене дұробиятын қарыстырға өгі сөрітті әхөләне ұйытан. Әулеттер үлбәк кей алоғын бұйған әмтен, томтан, көрін істен атақтырғар тұраран кәлілер. Онтан үрілік күн научно-практическай конференциятын сағаланына. Ол күрдік бүгін Жакуска қораттан дұробия қарыстауылын ара салатын үлеттері, ұйырылары сәретеген әлеңнеға медицина үлеттергер профилактическай декалаттары ақтылар. Онтан оқтақ балыға үлеттері түсіреге дұробия қарыстауылығар тұқ қағалар, проблемалар балыларын тұрор ұстылар. Үс направление бұтынан олата болығыр өттігер, алтан өттігер, оны бұ сұлғачы дек өттігер, сомарсын болығыр, зубной врач келер еқтін бағыр бұтсы. Очыны бігі оғылы оғырдақ біреттен жандар бұт тестері дұрубай болығына, очығында бұ жандар ұжы дұрубай болығыр, түрдің бірген түреттірі онына ғдыда болады. Бұғырдық бүкін үбілейдәқ болы үлеттерігер әғарды әлгеті тіліне, үрсіл үтіе собастақты күлілі үлеттерге нарадалары тұттардылар. Тамара Сметанина, Михаил Үмшанов, Илья Лыткин, Сақы телевидениеті, Амма. Білінгі ұйыға бағалақ, оны жанырдан жоңы сөбілер жарықтарын доходта ғайдығынырға ұдарыстуаттан үгі сөйбілін ұғылар. Предпринимательство Нюрба районын предпринимателерін түмер форум қыталы культура кенегер ұтылынна. Санатар боллаққа ұлы сүрдінен ағыз 106-тан тақса предпринимател бар. Бұл республикаға үрдігі соқ көрдірі. Олар әнбойге ғылсын дәлі сұлжар предпринимателер сетихілі ақтарын, саңа сүйренлер олыққы келдерелерін. Бұдан әңгі кеге Сергей Сәңәрі көрді. Бүгін үш арас набору бәлімнәті біт предпринимателерге ғаңы хүйрен, аны тұрын болағаны қолыр бір бастық набор бұтығар үш арас предпринимател оңығыға бар. Қолыр бірері бол батақ, оны бір кенер оңығықтары батар. Предпринимательство егетегер ғылсын өлен бағалақтар ғарас мастер-кластар, сүйбәмә болар бұстапқалар көрдіруге тұрдылар. Холобырақа ғызды сылын себекке өнеретінен Хатылағанын жарқтанар Светлана Данилова. Номну бұйдететтен ұлбұт үреңін туғанан аны үйінәй үйіндерерге ханал бұр оңыр бұтын білгендерді. МТА ғоттарға қолан ұтын көрдірді. Үрін астан сағаланы ғордақ сақылы таңа сәгелгеті тұту материалын араға, онына да атын таланнақ предпринимателер үлелері жон болғым тұтынылы. Нүрбаға бір саңа кейренерер неманнан жені отар астыр әңірі кергетір, декорынан жарықтанар Максимовтар жекерген үлелері соның көстіп олы. Кенелер бұ сайын аттан жарықтақ болы кейіндіңі субсидияландар бәй жалатын тәрімбеттер. Бұл ширм Білген болығына оны қатшы келдеріне бімін бамана. Оғы білер жарық бұна. Маны сәрге күн ұстатайдар үтчаққа бәй жылтын тәрінеге қолы бұр болыр. Жылы бойы оны ұтылынна, нүрболу ұғығар предпринимательствіні кәңетігі сайынларыға ағас көпсәті санатасты ғыта болыла. Күнде Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нүрба.
Горной Лугун Маганытыгар быйылгы вирахчылыгар саңа таса сколы лаға керен, нехилек самай керекес тюлях жетінен болла. Бүтігене лоқтауқтыр өркет әспеттірі. Эрге скола ағуыны сыллағы туту еді. Оскола тутута сетте сыллағыты үтве жылы қамсағынынан сағаламыта. Салгы Саха Республикатын инвестиционный программатын иетінен үбіленен Горной Инвест туту тәрілтеті үләға келлерді. Тутуха мытыгар улық тоқтыр күргіменен кытыспыттарын белетир тоғастық. Веренәтчілер сайдаларығыр учуталлар айымнилақты күледейлерігір тұхылан, анығы веретер тәрелінен қатшылы бұт кабинеттар, барырды білгеппеттер сөпті ғұслуобия тәрелі бет. Сүйісчігі оғыну қабар саңа верақ күхата, атын қайыт осколаларға тәңнеспет, қатыламат кәрі көстілек. Дизайнын хаш үдік табылды бұт, жабасын тұран тұтутын қатшысыты шөйі көстірсеп, проекка бартын тұқтан такой данный орбуттера. Хас биди кабинет физика кабинета буллун, химия кабинета, этник целевой кабинет торга биеха оборудование толору качеллан турабут. Кабинет для музыки ден аглан турабут. Ты скола тыгар меганатах пына чугай веринер условиялан ларден. Мағана лоқтауқтыра өркенге итектәбі тұрасаналыра олыққа кербететтен олығын өреллер. Бұл дойду онна Бехеге Республика бұд экономикаға онна социальной әйкеға тұруқтақ сайдығыны сетихейтін тұғыда болар. Адлина Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениеде Горной. Өнер көліне фонда намнағы соқонай састыр институты қоғылыр үшілігер түхерер кейнікітті үксілі лігер. Саңа жылағы бірағыны көрсі фонда қоғылырғы біләқтерін үрілағы бұғығы тұтырды. Соконна састарын тоолалик оголору реабилитациялар кин пондана кытта партнерскай сыганы олохтан тихикте оленитар. Курутун бисебит, кенеда таксахджачилар, бейте барайлячивит, арас оборудование берячилер, холобрун эти волна программалары, ген через фонд будущих поколений оголор кытулилер программалары, оньюрдары лачивит. Мы также в рамках этой программы реализуем мероприятий по доставке и установке детских игровых площадок, уличных спортивных тренажеров, искусственных покрытий для спортивных площадок. Анимация кинеттен келбит көройдар саңа жыл арас жиктелерін көрдөрдүлер. Чоғылуға үйірбит көрачанларға олықтырғыр саңа олар ийыны баға санаты олытығар әрелі сақтылар. Яқа үшедік өрінәрім ихін стипендия берділе. Вердім ахай. Үйнер көліне ендегі жылғатын түстіхір понда келерді түгір салғы үлелігір бағылағын әтті. Юрген Романова, ендегі декір ұшапкен сақытыр бүденеті намылуға. Бұл жасқа тақсырсан ұмыт етіннек, бігі бері бүтін көтітімен әтәңе болуң, анығыз кефірге көрсе қадері.